Jou, minä olen Jokker. Jaa, Kati. Te on Kati. Kõik, kes vaatavad esimest korda seda videot, sattusid meie YouTube kanalile, siis nad teavad, ära ole. Ja seal, kes see taga jooksis, siis on Taisi. Üli kass. Üli kass, jah. Võtlesime, et testime vegan tooteid. Mitte vegan tooteid, aga vegan, kus ma siis ütlen, kohukes siis öelda, sest ei ole kohupiim. Ei saa öelda ka patooni. Vegan desserti nime all lihtsalt, aga põhimõtteliselt kohuke. Ja põhimõtteliselt kohuke, sest vaatasime niimoodi kiiret ette tõttades öelda siis makkeraadustel enam on samad. Nagu tavakohukesel. Ja et need süsivesikud ja need, noh, mööname jah, et siin proteiinid on siis taimsed proteiinid, ja, aga ma julge ka öelda, et taimsed proteiinid on kehvemad sellepärast, et nii kui ma seda ütlen, siis ma arvan, et veganid on pesavad moota oknad katki ja väidavad mulle, et tegelikult on taimsed proteiinid veel paremad kui loomused proteiinid. Aga see selleks, selle jätame välja siit. Meie keskendume makrodele ja maitsetele. Millest see vegani idee tuli? Kuna mul olid võistlused, Katil oli ka siin ettevalmistus, kus, noh, ütleme nii, et see proteiini osakaal nagu on suht kõrge menüüs. Aga nüüd praegu on nii öelda paus mul väikselt kulgen, käime trennis siin 3-4 korda. Nüüd viimane nädal, kui olid jõulud, ei käinud üldse. Puhkasime ristinimese moodi. Et siis, kuna ma tahan proteiini madala toida, siis hakkasin mõtlema, et mida ma söön. Et nii kui paneb mingisuguse liha või midagi, siis kohe proteiinid tõusad ikka nagu suht kõrgeks, siis avastan, et on sellised bifid vegani templiga. Mis on nagu hullud tead. No, üli hea, nii et hakka või veganiks. Kusjuures, kunagi ma sõin neid hullult tihti täiesti niimoodi, et ma ossingi omale lõunaks mingisuguse pakki ja ma sõin lihtsalt selle pakki lõunaks ära. Ja siis hakkate neid tegema vegan versioonis, kus siis lihtsalt põhimõtteliselt ainus asja, mis muutus oli see, et võeti sellest bifist ära muna, pandi tempel peale, et see on vegan ja tõstati hind 3-kordseks. Aga täna ma ühest poest ostan veel, on saada veel ka neid nii-öelda mitte vegan variante, kus siis on muna siiski sees. Hind on ainult natuke üle 1 euro ja nii kui vegan on, siis siin on lihtsalt 3-kordne. Ja, hind on kallis, aga samas selle ma ei saa midagi öelda, mais on nad on ja juhksed nii-öelda minu eesmärki nad praegu täidavad, et lihtsalt siin on seda proteiini madalamal, aga jumala maitse. Hullud tead on küll, jah. Panna kodujuustu kõrval ja ma saan aru, et piimatooted ja need on ka osa veganite jaoks. Aga no me ei ole ka veganid. Me ei ole ka veganid, aga lihtsalt see on selline mõnus asendus. Nii. Ja need on mitut sorti, on porgandi, kapsa, siis nüüd on veel tulnud juurde lillkapsa brokkoli, mingi lillkapsa kikkererne ja ma täna nägin ka, mis on veel ainsena proovimata, on kartuli hapukapsa bifid. Jah, ja kuna vegan on ka suht vahel vaata neid tooted, et on ka palju rasva, siis et neis väga palju rasva ei ole. Sõksed, noh, inimesel, kes tahad mõnusad suutäit, seal võibolla panna ka kodujuustu kõrvale või mis iganes asju kõrvale, et siis suge kerge. Halaregist ei olnud ka siin väga palju 100 grammi kohtada. 120 kalorit, noh, keskmiselt natuke üle 100 kalorit. Suht vähe nii kui. Ühesõnaga, aga sellest ei tahtnud me rääkida, see on see, kuidas me siin jõudsime ja nägime poeletide siukse asju nii kui vegan, noh, suupiste. Vegan dessert, siis nad on šokolaadi maitsega. Ja kookose maitsega. Et ega, mis see Kati siis laseb siin nüüd makrol on tegelikult kaalupetse. 40 grammi. Täiesti tavalise klassikalise kohukese makrod. Noh, mingisugune 1 gramm siia sinna, 100 grammis 315 kalorit, 19 rasva, 24 süsikat, millest suhkrut 19 ja valku 12. Nii et võib öelda, et need on isegi proteiini tooted. Tänu tänapäeval kompleks. 5 grammi saate ühes sellest valku. Ja mõtelge ühtegi lehma nisa pole katsutud selle ajal, kui seda tehtud on. Ehk et tegelikult on peamiselt koosnud tofust. Ja, nii et muud meas küllelda, kui jäte lihtsalt, et mekim, et kas siis... Hind oli 55 senti Prismas. Jah, pole kallis ka. No, ta on kallim kui tavaline kohuk, aga... Kohuk, see on jah, see 30 senti niimoodi, jah, okei. Tänapäeval tundub üldse, et kui on alle 10 euro, siis ei olegi kallis.
nüüd on siin kõik targad jutud räägitud . väljenevad ka nagu täiesti lihtlabane puhuke . Lihtlabane . See näeb ka lihtlabane , suht siuke . kurat . täiesti . No, lõhnab ka nagu kohuke . aga mul on šokolaadi oma , sul on kookus . ei , siin kookuse lõhna nagu tunda ei ole , lihtsalt see glasuur . šokolaadi on küll rohkem tunda , vaata see on nagu täpselt . šokolaadi glasuuri lõhn . Lõhn on küll nagu . kass on hullult põnev siin . päris kohuks . kass on meil neljas , kass on kui toidu peal , kuna kõht oli lahti ja saab siin antibiootsiumi kõiki tassi , siis igat asja , mida ta näeb , mis me sööme , ta sööb siis kõik ära , aga noh , peame esmaspäevani ootama , kuni lähme uuesti doktori härra juurde . näed , siin maas on šokolaadid üks ära , no kohe läheb lühe suhu lahti . nii et maitsena , mis me muud oskame öelda ? kumma me enne maitsena ? šokolaadi . maitsime enne šokolaadi oma . siit seest on ta siuke , ei ole ikka valge , aga kohuke . tõsi , jah , tõsi . kassil tundub huvi olevat , aga maitsest . ma ei oska öelda . maits on huvitav . ta ei ole kindlasti siuke kohuke , samas on ta piisavalt magus . aga ma ei tea , maitse ise kuidagi . natuke nagu murune ka või ei ole või ? ei ole jah , või ma ei tea . murune või ? ei no selles mõttes , et tekstuur on nagu ükskõik , mida ma neid asju söön või organi omasid massini külmutatud tooteid , siis natuke ikka siuke nagu . jah , tuleb tunnistada , et tegelikult ta nagu klassikaline kohuke ei maitse . šokolaad maitseb küll nagu enam või ? aga ta ei maitse ka halvasti . ta maitseb lihtsalt teistmoodi . tal on tekstuur on teistsugune . Siuke , ma ei oska seda seletada isegi . no ma ütlen , et sa ei oska seletada  et vahelduseks , kui ostate , tahate tavalise kohukese asemel , miks mitte proovida . ja siis proovime kohukese oma . kas siit kõmab ka kohukest läbi ? noh , täitsa . no , tahad ei taha , jah . kohukese oma juba siuke klassikalisem , valgem  aga see ei ole üldse kohupiim siin sees . kookose helbeid on küll siin . jällegi ma ei oska öelda , et nad on ikka suht erinevad tegelikult , maitse ise . tekstuurid , isegi maitsed on kuidagi erinevad , mingid megakookos siin läbi küll ei kuma , aga . aga see kookose helbeid , kui olete söönud , siis tekstuur on küll siuke . no , mis naisterahvas arvab ? ta on jällegi minu arust väga hea , aga ta on selline , ma ei tea ka nagu sihuke teistmoodi . samas , mis nagu paneb imestama , on see , et selle kohta , et neis on 19 grammi suhkrut 100 grammi peale , siis nad ei ole üldse nagu magusad minu meelest  et nad on sellised väga . Nad on head , nad on magusad , aga nad ei ole vaata tulimagusad nagu näiteks kui kohukesega võrrelda , täitsa klassikalisega . Nad on siuksed neutraalsed pigem nagu selle magususe koha pealt . aga . halb ei ole . pigem hea , aga siuke huvitav , siuke asi tuleb endast mängu . pigem selline , et täitsa ostaks teinekordki . jah , kui see kannataks nagu makrodest ja nii edasi , sest . siis makrod meil jah , sellised nii-öelda dieedisõbralikud väga ei ole . jah . vot . selline , see meie , mis iganes asi see oli , kohuke , tahaks öelda kohuke . batoon ju , proteiinibatoon , ei saa ka öelda , et noh . kurat , nii et . dessert . dessert jah , et maitse poolest okei , makrod need , sobivad veganitele , loomseid . Neid . Produkte ei ole , ükski loom kannatanud ei ole . jah . ühtegi lehma piinatud ei ole läbi . tegelikult on jah see , et need vegan asjad on üllatavalt maitsvad , ainult et nad on kuradi kalorirohked . et reaalselt ma olen viimasel ajal . välja arvatud näiteks . väga palju hakanud vaatama erinevaid mingeid vegan asju poes lihtsalt huvi pärast , et neid makrosid ja nendes on tohutult palju alati nagu rasva . kuskilt peavad need toitained tulema . jaa ,
et siis selle arvelt on tõesti jah tehtud nagu ikka päris kaloririkkaks. Ehk sobib bodybuilderitele, kellel on rest time. Proovisime ka mingid hummuseid ja asju ja hummus mulle näiteks väga meeldib. Aga noh, kui sul ikka mingi hummusel mingi 100 grammi kohta on ikka mingi 20 grammi rasva, siis noh, see 100 grammi on juba nii väike, et sa võtad lihtsalt noa otsapäeva, et siis sul ongi juba 100 grammi. Et siin on valad mõnes pidada, et kas või pähkli võid ja rasvad, et need kõik on kasulikud, pole mingid, neil on vitamiinid seal, mis pole mineraalid, reguleerad teie hormoone ja nii edasi. Aga kui kogusest lähed üle, siis ikkagi leiate, et päästirangast tuli juba talvel ette, kuigi seda on vaja suve. Kas või nagu pähkli või sa võtad mingi ühe supilusikaga sealt ja sul on reaalselt on juba mingisugune, ma ei tea, 200 kalorit on nagu seal supilusika peal. Ja see supilusikas ära limpsid ja ma ei tea, minu mõelest see läheb niimoodi. Et noh, sellega tuleb arvestada, et rasva... No, tõesõnaga, tore, et vaatsite. Vaatame, mis meil veel ette ei väsi kordamast, et kui soovite, siis kutsuge meid oma suurepärastesse viie tärni restoranidesse. Tegelikult ma tahaks ära proovida veel, ma olen ammu juba tahtnud seda igast mingid vegan nii-öelda need lihatooted või lihaasendustooted, igast mingid vorstid, siuksed asjad, et ma olen need kogu aeg poes vaadanud, kes ma kogu aeg mõeldud, et huvitav, et mis moodi need võiks maitsta, et äkki siis proovime järgmise. Äkki tõesti proovime ja siis vaatame makrosid, äkki need sobivad isegi minu sellesse menüüsse praegu enne kui ma alustan oma bodybuildingu karjääri taas. Okei, tšau. Ja äkki enne vana aasta lõppu veel teeme midagi. Aga kui ei tee, siis jääd vana aasta lõppu. Ja veel paremat uut aastat. Ja.